Gadanan sarong lalaki makalihis na masalpok nin tricycle ang pigmamanehong motorsiklo sa barangay Tagas Tabaco City alas 10:30 kasubanggi. Pigbisto ang nagadana motorista na si alias Ben, 31 anyos, residente kan barangay Panarayon, Bakakay, Albay. Pigbisto man ang driver kan nakabanggaan kay ning tricycle na si alias Ato, 54 anyos, residente kan Tabaco City, Lunad, an sa iyang mag-ina. Susog sa inisyal na investigasyon, hali sa banwaan ni malilipot ang biktima asin pasiring sa sarong barangay kan naunambita na syudad mantanghali sa syudad nin Tabaco. Pasiring naman sa malilipot ang kasabatan kay ining tricycle kan mag-overtake ang biktima sa sarong bihikulo na nauli sa pagkakasalpok sa naunambita na tricycle. Pigdara pa man kuta ang biktima sa Ziga Memorial Hospital, alagad pigdeklarang dead on arrival. Mantang nagsapo manin lugad ang driver kan tricycle na pigbubulong pa hastangon yan. Sa muya lang pong ma-advise is, yun po, mahigpit, pinapayon ang lahat na mag-ingat po kita. Mag-ingat ang mga motorista, ang pagmamaneho, and magsunod po kita sa batas trapiko. Iwasan ta po itong mga bagay na nakaka-distract sa tuya during naga-drive. Arog kang, especially itong mga nakakainom baga po na naga-drive and nag-cellphone, arog po kayan. So dahil po sa nangyaring ini, siguro maging alerto lang po kita. Sa presente, nagpapadagos pa ang pigigibong investigasyon kan otoridad dapit sa insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.